Nwng mobile ma ekhlaijak, tei samung kwrwi kha de nini. Si birokto ta karodi. Oro ba tamo samung le nang kha ba. Akon kisa misa nokni samung pha khai mana bwla haino aswk cha khe de wngna hin kha kala. Aswk mobile ekhrai tong phano ani kamai tongo. Nwng le oro nokni samung kaisa bai le aswk kok per per khe salang bo. Teisa khe alu hai khe phuli nai laha, nobo aswk chamani. Biyang biyang ni phai birokto karwlang kha omo nokni phas nokhai thangma paisinai. Porik oro rasta o barna sajak khe bachai tongkho. Ha, call si phai hamle. Hello. Hello. Nwng buphuru ano na phaisinai bo? Sikla buri de raroi tongsinai twma ano le. Twma le kobor hai khe kok sai tonglang bo. Buri raya kho sikang na phainai ko. Akon khe nini nogo pha berai ro le. Nwng berai phainai hinde? Do akon naigra ka buphuru jora gotho. Akon saho di na phaigani phuru. Akon. Akon yakagra do. Ani bwrwi no si nok berai sidi hima sasinai na nok sani thangni sama bo kwdwkma wng tongma ha. Bono si ma saigra nai. Kwbwi haku nwng ba nok rok berainai hwnmani thangliya de tongmo. Nwng si nok khali wngnai hin sawi khe ba. Thang phai di ko tak ba ang tong ble nogo ang mwrwk tongnai ko. Kwbwi de? Ni kwbwi no. Da kong khna thang sinai ka. Tani le tini sari thang sidi ko. Tani nasu dojak lang bo. Hai le nwng bo kaha sajak khe haya mang buchiwo. Hwnkhe nwng le bophuru duty khainai ba? Te salnwi porwi thangnai ang. Da ko. Ang bo sele sungsang tong thala nogo kisa dukan digi rok pha berai phaigra na. Naisidi baba ma naismano berai rai hwnwi nai na. Naisidi. Naisidi. Akong song tang handa. Akong koi din tong phailani ba. Khna phainai ko. Tani le thangya bo kwdwkma kisa hornwi horthamswk thui phailai sidi ko. Khna se phainai tong ko. Thui phailai di. Ale hai ne, thangya bo kwdwkma ba. Hai khe pama phaisinai ka. Akong papa no tata hwnlai di da, tata hwnlai di. Tata hwnsi di. Tata. Tata. Kahai khe thanglai di do, sogwi call khailai di do. Dodi ako. Dodi, thanglai di, kahai khe thanglai di. Tabuk le thangla hamba, sarwi khe toima phaigra sinai. Hello. Hello. Tulung. Sade. Nwng ani oro berai phainai hwno ble. Da kong khna phungaio jugal sok tongdi ka, ang phaina phaina. Da kong, ang khna jugal tongnai ka. Da kong khna rwkha aswk kok khna phungai, ai khe jugal sok ready khe tongdi ang phaina. Nar ha da kong. Akong. Tini ba phone naijak khe ma thang sinai khe. Ba, biyang bo biyai da tode aswk moto saro. O, kisa oro samung nangmani kisa thang phaigra ka. Ongko basui le nogo kwrwi de. Bumatra noro beraini thangjak miya sarwi. O. Ta samung nang ba. Chini ba tei twma wngnai ba, o somi tinglang kha ka. Do akong bo nok kwrwi ang kisa twtwi tongna, kisa thangwi phaigrano. Do akong. Pa. Aswk moto sarwi thangmani. Tini le kisa bejal tongna mani. Kole mo baswi no se call khai ma nagra nai. Hello. Hello. Baswi de. Nwng bokhor phaini baswi? Thik kwrwi ta ba. O nangkukmani kok siba. Nwng tini phai manai de bo? Tani ba se emergency. O khwna, o somitini rang baglainai phu hwnkhe ba sak baithang ma tongbainai phu jotono. Hai sing lang khana bele. I, haini nono ma sao haka, khwna ba mangso rok bai, hai chok rok bai khe se chalai makha baswi. Nini dada thang khe wngnai ya de ba? O, i bono le ang sagra maliya, ba kwi baswi dara ba biyang, aswk motong saroi thanglang bo. Biyang mole bejuana ta kisa baswi. Kisa call rok pha khai ni gras di bono. Ang tabok nirok nogo si, ha motor sarai si rolang la ham ble. Biyang ba thangnai ka sidi. Gudi koso, sotwi thang la ha. Hai sing lang khana ble. Do akong naigra na, akong narwkha do. Do akong baswi narwkha do. Biyang biyang deng tongna kha si do sara. Facebook o bo jepha phano nai tongjak. Hor kuthuk kuthuk 10ta jora. Jepha phano hai phasing tongnai. Bwrwi rok bai phas malai thangnai. Twma ang ba ma? Tei twma wngnai ba nini baba biyang biyang tonglang kha. Jepha phano hor kuthuk kuthuk phone bo kok sajak. Tini bo biyang thang tongna kha pho, ano phote phone khai sa ho, jugalwi biyang thang pho. Baba bo samung rok thang tongna kha. Phone khaijak nini baba no, phone si khosaya. Nini baba no ang bisa si chamaliya. Baba no phone khai nai pidi kama. Hai pho khai mana sinai ko. Ang bai tai gra. Receive si khaiya. Receive si khaiya. Hello. Hello. Boro no? Nogo ble ang ba. Ta ang khe gari khorang ba. Gari khorang kotorma. Nukha, dala si sai tongo, mungsa swk le tongnai ta. No de ba, kwbwi khe sal le. Akong china ma nai tongo na gra no. Kondi no first thangma nai gra sna. Joto thangma sini twma phu. Thangma sini ama nok rok ya khali rok tongo ba. Kisa samung rok tongo. Phailai sini aku thangma sini kisa baba thangma sini na. Tani aswk twklang bo. O photo bo no phai tong ha, khe ba kisa twk ha ka, akong kas de. Pa, aswk no kwbangma nung sai tong oro. Akong, ama baba bo kwrwi ba. Ele saichung tongo. Akong hinsidi noksi, noksi hai kok salai sini. Hinsidi ko tuma lachijak nang bo. Asok di. Pa, aswk no kotor. Khwnagra di, nono tei khogwi tongliya, ani bwsa bwtwi gwnang si. Ha? Nono sanai hongo, samaya, sanai hongo, samaya wng tongmani. Hwnkhe ano le use de khai tong twma? Khwnagra di, ang nono si le hajago, haphano age ama baba tirok kwthang tongphuru borok bo kisa force khai la hamba, bo bai kaijak di hin, hwnkhe ba ma kaijak la ha, hwnkhe ba kaijak bo pai la hamba. Bwsa bwtwi bo wng pai la ha, hwnkhe tak ama tirok bo kwrwi kha ba ang bo. Age phano ni, age ni simi se nono hajak phaimani ba, tabuk khe nono nasinai hin tongmani. Nono si bo hajakma ba, je thwiya sakno nwng bai no tong thang sinai, nwng bai no songsar kha sinai. Ang ba nok rogo bo boni kok sajak, chakri bo gwnang, tei bo hai chwla manai de maya ta. Bo bai tong pai sinai, boni bwhwino kak di hinwi se ma sa sinai. Nwng ang bai si tong gani muchuk wng khe nini bwhwi bwsano ta khainai ba? Ang borokno yakai pha ma rw sinai ka. Kaki? O kaki! No de tong? Sabo? Ang se kepher. Me thangma langbo. Kaki. O, tamo? Tiksa manai je. Akong tongra di. Ni do, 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 oro naisik na. Pam bwrwi sabo hade tei khe sinigra le ya waisa pa bo nukya. Tini sasa phaimani nukgo. Ulai twi. Da kaka hambai do, bwrwi le sabo kaka oro aswk khe nukmani. Jepha ko bo, nwng le kana khe le oro nahoi tonglang bo, mokol baisa bai le. Khere khere khe thang sini ni samung tangwi thani. Thani ako, thang de. Aswk kisa kok swngna si aswk dor wngjak bai se pho. Kwrwi borok no hinle. Hai haka. Borok bai batai kunu lab kwrwi. Thangma sa ba na samung tangma sa. Kaki biyang phaibo. Para ni se. O, kaka no ba biyang bwrwi rok tei phaijak khe nuk bwle nogo achukjak khe. Nukha de, ang je khaka mani sing tong nang kha. Phaidi baba hwnwi mama no thang naigra. Da kong kaki thangra da, no samung rok kwbangma. Ha, tama aswk dai phailang bo. Ano no rohis nwng kha oro lila chajak na. E bwrwi, bachalang de nokni. Lamok de. Kobor hai tang di nokni nograi rok bai. Nogra, e lamok de. Lamok de. Lamok de. Kon dia? Nwng slamok de. Ang oro si tongnai niya de. Nwng slamok nai slamok rwk de. Hai de hoi tong ho. He, kisa mung boni oro yak nang nai jana. Nwng boni bangwi dan hai khe kasoi tong. Nwng bai bang yok ya twi sima kaijak go. Thangnai khe thang sidi. Ang bo bai stak tong sinai. Thani nang ya nono. Ang le ta biya thas nai ba ni jani nong no ya kabu. Ang siya. O ale nogo tongwi di tongnai khe oro ma tongliya nok singo. Tani narwk sinai bo roi si roi si di. Akong chwrai rok bwta hothat khe biyang thangnai ba. Phaidi baba ma chwng thanglai sinai tei ma tongliya pho. Hindi ma ulo ni kata ni nokha nani ka.